Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Социалон-экономикон размӕцыды сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕ президент ӕмбырд ауагъта профилон министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕн. Сӕрибар депутатон мандат лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон драмон театры артисттӕн. Парламенты сессийы ма дзырд цыд ӕндӕр фарстытыл дӕр. Цӕрӕнуӕтты проблемӕ дарддӕр дӕр скъуыддзагонд цӕудзӕн. 2010 азы Царзы микрорайоны райдайдзысты 2-5 бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты арӕзтӕдтӕ. Абон ӕвдӕм декабры райсомы 11 сахат ӕмӕ 15 минутыл горӕты вокзалгӕрон фӕзуаты 1900 ӕвдайм азы гуырд Гаглойты Барис хъуамӕ амардтай Тедеты Василийы ӕнӕзакъонӕй цы автомат дардта, уымӕй, кӕд зыдта ӕхсӕнадон бынаты ӕндӕр адӕмӕн дӕр тӕссаг у нӕмыгдзӕфӕй уӕддӕр. Тедеты Василийы ӕрдӕм фӕкодта цыппар ӕхстӕй фылдӕр ӕмӕ стӕй йӕхи баауон кодта. Ацы факты фӕдыл нӕ республикӕйы Генералон прокуратурӕ бакодта уголовон хъуыддаг. Республикӕйы барадхъахъхъӕнӕг органтӕ сорганизаци кодтой оперативон фӕдагурӕн мадзӕлттӕ Гаглойты Борис кӕм бамбӕхст, уый рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ йе рцахсыны нысанӕн. Цӕмӕй фыдгӕнӕг республикӕйӕн ӕддӕмӕ ма цӕуа, уый тыххӕй паддзахадон арӕны уадзӕн пункты уагъд цӕуы лӕмбынӕг басгӕрстытӕ. Уагъд цӕуынц фӕдагурӕн ӕмӕ процессуалон архӕйдтытӕ, кӕцыты нысан у ӕрцӕугӕ цауы ӕппӕт уавӕрты дӕр рабӕрӕг кӕнын. Абон президенты къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд хицауады ӕмбырд. Дзырд цыд республикӕйы социалон-экономикон размӕцыды фарстытыл, уӕрӕхдӕрӕй Гобозты Агуындӕйы репортажы. Кокойты Геннадий фехъусын кодта, зӕгъгӕ, статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы экономикӕйы реалон секторы размӕцыд у лӕмӕгъ, хъӕууон хӕдзарады тыллӕг ӕрконд у цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕз дӕсӕм хай проценты ӕмӕ судӕджерады та 5 проценты онг. Реальный сектор экономики в Южной Осетии представлен очень слабо. Экономист не оперирует такими понятиями слабо или сильно и так далее и тому подобное. Просто-напросто по итогам 2016 года, может быть, данные немного устаревшие, но по итогам 2016 года в чистом валовом продукте доля сельского хозяйства, например, составляет всего лишь 0,4%, 4,6%. Но доля промышленности не более 5%. Остальное – это строительство, которое также финансируется за счет внешних источников. Остальное – это услуги связи. Кокойты Геннадий банысан кодта, зӕгъгӕ, экономикӕйы реалон секторӕн хицӕн нӕ цӕуы финансон фӕрӕзтӕ. Уый ӕмрӕстӕджы бирӕты та фӕнды ацы къабазы проекттӕ реализаци кӕнын. Зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы бафысдзысты чысыл амалиуӕгадон льготон кредиттӕ дӕттыны фӕдыл бадзырд, цыран сӕйрагдӕр хъусдард здӕхт цӕудзӕн рауагъдадон къабазы проекттӕм. Экономикӕйы райрӕзты министр ма ноджыдӕр банысан кодта Хуссар Ирыстойнаг амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ республикӕйы экономикӕйы реалон секторы проектты реализаци кӕныны фарс чи лӕууы, ахӕм уӕрӕсейаг инвестицион агентадтимӕ бакусын. Все-таки схема инвестагентства, она вызывает очень большие нарекания в предпринимательской бизнес-среде Южной Осетии. Вот, потому что не у каждого есть возможности в Москве войти в контакты с банками, разработать там же в Москве полноценный комплект документов, который необходим и так далее. Президент Бибылты Анатолий ӕрсидт экономикон райрӕзты министрады бӕрнон кусджытӕм, цӕмӕй баххуыс кӕной ахӕм амалиуӕггӕнджытӕм, кӕцытӕ зындзинӕдтӕ ӕвзарынц сӕ проектты реализаци кӕныны фӕдыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕ рацӕуыны хъуыддаджы. Я прекрасно понимаю и знаю, что тяжело рядовому гражданину, который пытается, хочет сделать какой-то проект, реализовать его. Ему, конечно, тяжело ездить в Москву и отстаивать. Поэтому есть Министерство экономического развития, которое эти программы выбирать из этих программ, и уже само Министерство экономического развития в лице заместителя, да, отдела по поддержке там, малого и доказывать, что этот проект нужен Республике Южная Осетия, и конкретно этот проект касается будет это сельского хозяйства или промышленности, они его должны отстаивать, чтобы этот человек никуда не ездил. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма экономикӕйы райрӕзты министрады куысты приоритетон фӕдыздӕхӕныл нымайы нӕ республикӕмӕ инвестицитимӕ ӕрхонын. Инвесторы, которые есть, они входят. Да. Самая большая проблема для населения в последнее время был интернет, правильно? Никто не говорил про колбасу, никто не говорил про хлеб, только дай интернет. Были люди, которые просили у правительства денег. Помните, там 80 миллионов, там 50 миллионов, дайте нам 50 миллионов. Привлекли инвесторов, вложили свои деньги. У государства никто ничего не берет. Сегодня уже идет там, сегодня уже фактически сегодня этот интернет заработает. Но находятся люди и говорят им, послушай, приходят к ним и говорят, послушайте, а что вы здесь делаете? Интернет делаем. Дешевый, скоростной интернет. А что вы делаете? Мы хотели у государства взять деньги. И мы сами хотели это сделать. Им говорят, ну, ребята, понятно, вы хотели взять, к нам обратились, мы вошли как инвесторы, свои деньги тратили. Потратили около 50 миллионов. Договорились с «Газпромом», чтобы им дали возможность еще оптиковолокном доставлять к нам сигналы. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, экономикӕйӕн ис стыр фадӕттӕ ӕмӕ ацы къабазы ӕнтыстыты фактор бирӕбӕрцӕй баст у адӕймаджы факторимӕ, растдӕр зӕгъгӕйӕ та къухдариуӕггӕнджыты бӕрндзинадимӕ. Цӕвиттоны хуызы Бибылты Анатоли ӕрхаста паддзахадон унитарон куыстуӕтты уавӕр сӕ къухдариуӕггӕнджытӕ фӕивдимӕ, уыдонӕй бирӕтӕ систы пайдаджын ӕмӕ ӕфтиӕгтӕ хӕссынц паддзахадон бюджетмӕ. По ГУПам. Вот у нас был ГУП, завод строительных индустрий. Постоянно был в минусе, постоянно дотируем. Начинаем разбираться с Геннадием Борисовичем. А в чем причина? А причина просто в человеке, который руководит. Опять-таки человеческий фактор. Поменяли руководителя, слава богу, этот завод уже заработал, субсидии ему не нужны. Опять вроде минус, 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 руководитель пришел другой, мы видим совершенно другое отношение к работе. 10 раз увеличили. Вот поэтому я говорю, не в каких-то цифрах, не в каких-то там стратегических планах речь, проблема заключается, а проблема заключается в конкретных людях, которые где-то на каких-то должностях работают. Если эти конкретные люди к своим служебным обязанностям будут подходить так, как это необходимо, то каждый ГУП у нас не будет убыточным, а будет приносить прибыль. ГУП, нефтебаза, ГУП, ГУП. Что у нас там было? Бензин никакой, минусы. Нефтебаза абсолютно незаконно. Руководитель берет, кредиты не в банке, а у частных лиц. Им потом отчисляют проценты. Человеческий фактор. Человеческий фактор. Сейчас там исполняющий обязанности директора нефтебазы Дикаев Сослан работает, уже показывает прибыль, уже выходим, бензин качественный, никто уже не жалуется на этот бензин. И вышли опять на положительную какую-то динамику. Хъӕууон хӕдзарады министр Пухаты Лев раразмӕ кодта хъӕууон хӕдзарадон продукцийы куысткӕнӕн заводтӕ саразыны фӕдыл фарст. Бибылты Анатолий сразы йӕ хъуыдыимӕ ӕмӕ фӕндон бахаста, цӕмӕй уал фыццаджыдӕр се ргом аздахой ӕхсыры продукцийы куыстмӕ. Ӕмӕ министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕмбӕлон куыстуат саразыны фӕдыл сараза бизнес-план. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Абон парламенты сессийы боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд ӕддагон развӕдсгарынады ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕг службӕты статусы законопроекттӕ. Сессийы ма цы фарстытыл дзырд цыд, уыдон тыххӕй у Козаты Дзерассӕйы репортаж. Паддзахадон драмон театры актер Уанеты Ӕхсар ссис парламенты депутат. Абон сессийы депутаттӕ иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй сразы сты парти Иугонд Ирыстонӕй вакантон депутатон мандат Уанеты Ӕхсарӕн раттыныл. Ныры онг уыцы мандат уыд Тасойты Димитры. Ӕмгъуыдӕй раздӕр йӕ депутаты бартӕ ист кӕй ӕрцыдысты, уый фӕстиуӕгӕн уыцы бынат афтид уыд октябры мӕйӕ фӕстӕмӕ. Центральная избирательная комиссия Республики Южная Осетия поступила постановление на имя председателя парламента о передаче вакантного депутатского мандата зарегистрированному кандидату в депутаты парламента Республики Южная Осетия из Республики республиканского списка кандидатов, выдвинутого Республиканской политической партией «Единая Осетия». Ист ма ӕрцыд закъон ӕддаг развӕдсгарынады фӕдыл, уымӕ гӕсгӕ тыхон структурӕтимӕ ӕмкуысткӕнынад кӕны эффективондӕр. Дзырд цӕуы Паддзахадон ӕдасдзинады комитет ӕмӕ Хъахъхъӕнынады министрады фӕдыл. Парламентон комитеты сӕрдар Харебаты Сергей боны фӕткмӕ рахаста ирвӕзынгӕнӕг службӕты ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕджы статусы фӕдыл законопроект. Ацы законопроектмӕ фыццаг бакаст ӕркастысты суанг фӕндзӕм ӕрсидты депутаттӕ, фӕлӕ ныры онг дӕр ист нӕма ӕрцыд, йӕ хӕрдзтӕ нымад кӕй не рцыдысты, уый фӕстиуӕгӕн. Ныр законы проект у цӕттӕ, рацыд ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕтӕ. Ацы закъонмӕ гӕсгӕ социалон пакетӕй ифтонг цӕудзысты ирвӕзынгӕнӕн службӕты кусджытӕ. Ӕмӕ кӕд алы бон дӕр ӕххӕст кӕнынц ирвӕзынгӕнӕн операцитӕ, уӕддӕр социалон ӕгъдауӕй хъахъхъӕд нӕ цыдысты. Депутаттӕ ма иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй растыл банымадтой парламентон комитеты сӕрдар Тедеты Бахва цы хъуыды раразмӕ кодта, уый дӕр Хуссар Ирыстоны спорты сгуыхт мастеры кадджын ном сфидар кӕныны фӕдыл. Заранее благодарю Инал Дмитриевича, Ацамаза Георгиевича за активное участие. На самом деле человек, который очень переживает за наш спорт, хочет, чтобы наши ребята выступали все на высшем уровне. Поэтому я вас благодарю, конечно, свой комитет, потому что они приняли активное участие. Я думаю, что это положение очень важно. В том смысле, что наши спортсмены, они прославляют нашу республику, нашу страну везде, а у нас нет даже элементарного звания, чтобы мы их пошили. Ныры онг нӕ республикӕйы уыд ӕрмӕстдӕр Хуссар Ирыстоны сгуыхт тренеры ном. Козаты Дзерассӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон тыхты хицӕн дӕлхӕйттӕ Уӕрӕсейы ӕфсӕддон тыхты скондмӕ бацӕуыны тыххӕй бадзырд йӕ тыхы бацӕудзӕн ратификацийы документтӕ кӕрӕдзимӕ куы радтой, уӕд. Хуссар Ирыстойнаг ӕфсӕддонтӕн фадат уыдзӕн контракт бафыссын ӕмӕ ӕдпайда кӕндзысты уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ ӕппӕт льготӕтӕй. Темӕ дарддӕр кӕны Тедеты Роза. Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы ратификацийы фӕстӕ йӕ тыхы бацӕудзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Гарзджын тыхты скондмӕ Хуссар Ирыстоны Гарзджын тыхты хицӕн дӕлхӕйтты бацӕуыны фӕдыл бадзырд. Хъахъхъӕнынады министрады къухдариуӕгад нымайы, зӕгъгӕ, цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы службӕ кӕнын не фсадӕн хорз уавӕр у, уымӕн ӕмӕ уыдонӕн дӕр сӕ бон уыдзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы ӕфсӕддонты льготӕтӕй пайда кӕнын. Фӕлӕ уырдӕм ахизгӕйӕ цинтӕ ӕмӕ азты сгуыхтдзинад хъахъхъӕд ӕрцӕудзысты ӕрмӕстдӕр уыцы ӕфсӕддонтӕн, кӕцытӕ ахуыр кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты. По контракту военнослужащие Южной Осетии будут для юго-осетинской, по юго-осетинским меркам иметь достаточно высокую зарплату. Будут обеспечены всеми видами довольствия, которые имеют вооруженные силы, военнослужащие российской армии, в том числе будут полностью иметь социальный пакет по медицинскому обеспечению, вот, и, ну, по различным льготам, в том числе обеспечение жильем. Вот, что у нас является немаловажным фактором, конечно. И, кроме того, появится возможность карьерного роста именно офицерам. Вот сейчас, вы знаете, из-за того, что вооруженные силы немногочисленны, поэтому карьерный рост очень сложный. Вот в России это будет простор для всех. Уӕрӕсейы Федерацийы Гарзджын тыхты рӕнхъыты службӕ кӕнын кӕй бафӕнда, уыцы ӕфсӕддонтӕн дӕр раразмӕгонд ӕрцӕудзысты, Уӕрӕсейӕн йӕхи мидӕг службӕмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдонмӕ цы домӕнтӕ уа, ахӕмтӕ. Для того, чтобы перейти на службу по контракту, значит, во-первых, нужна всем гражданам Южной Осетии нужна обязательно действительная военная служба, вот, которую они прошли, срочная служба, которую они прошли в одной из сторон, либо в осетинской армии, либо в российской армии. Кроме того, они должны встать на воинский учет в Республиканском военном комиссариате Республики Северная Осетия Алания. И пройти процедуру то же самое, что и россияне при поступлении на военную службу по контракту. Естественно, для наших военнослужащих будут какие-то льготы в этом вопросе, потому как мы их будем направлять туда, к ним будут, ну, не будет никакого предвзятого отношения в этом вопросе. Фӕлӕ уӕддӕр ӕвзӕры бирӕ фарстытӕ. Ӕмӕ уыдонӕй фыццаг у, куыд бауыдзӕн нӕ республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрад, куыд ӕмӕ цахӕм скондӕй архайдзӕн дарддӕр. Бирӕтӕ хъуыды кӕнынц, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы ӕфсадмӕ нӕ республикӕйы Гарзджын тыхты бацӕуыны фӕстӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн нӕ республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрад. Хъахъхъӕнынады министрады нын ныфс куыд бавӕрдтой, уымӕ гӕсгӕ ведомствӕ куыст кӕндзӕн дарддӕр дӕр, хъахъхъӕндзӕн Райгуырӕн бӕстӕ. Фӕлӕ национ гарзджын тыхты ӕрцӕудзӕн реформӕ. Мы очень активно и плотно работаем с российскими коллегами по этому вопросу. У нас постоянно проходят консультации. Вот. Справочно в нашем министерстве разработано несколько вариантов новой организационно-штатной структуры, которую мы предлагаем россиянам, и вместе с ними консультируемся. Вот. И, соответственно, мы сейчас не готовы сказать, сколько именно туда перейдет, сколько останется. Это все можно будет ответить только после того, когда мы согласуем с россиянами эту структуру, и она будет, соответственно, утверждена нашим верховным главнокомандующим, нашим президентом. Мы сторонники того, чтобы максимально не трогать то количество, которое у нас есть в вооруженных силах. То есть оно как бы у нас должно остаться. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ раразмӕгонд домӕнты фӕстиуӕгӕн, кӕй фӕнды, уыдонӕй алкӕмӕн йӕ бон кӕй не суыдзӕн цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕмӕ службӕмӕ бацӕуын. Уыцы критеритӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, уыцы лӕппутӕ адарддӕр кӕндзысты сӕ службӕ нӕ республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрады. Они в обязательном порядке будут издавать и нормативы, и психологическое тестирование, и медицинское свидетельствование, и физическую подготовку, все они будут сдавать. А те, кто не пройдет, наши военнослужащие, ну, они останутся, будут служить дальше в нашей армии. После вхождения отдельных подразделений в состав Министерства обороны Российской Федерации, вот, российская сторона будет производить поэтапное увеличение денежного содержания военнослужащим Юго-Осетинской армии, вот, и всяких, ну, вот, различных выплат, которые предусмотрены российским военнослужащим. Бадзырд ӕххӕст кӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы ратификаци. Уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, нӕ республикӕйы Парламент ӕй кӕй сратификаци кодта дыууын фыццӕгӕм июлы. Йӕ реализацийӕн дӕр хъӕуы фараст мӕйы онг. Уымӕ гӕсгӕ Хъахъхъӕнынады министрады кусджытӕн рӕстӕг ис алцыдӕр абарын ӕмӕ алцӕуыл дӕр ахъуыды кӕнын, цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕмӕ службӕмӕ ахизын ӕви национ гарзджын тыхты баззайын. Тедеты Роза, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Медицинӕйы къабазы ӕввахс дыууӕ азмӕ цы пълӕнттӕ ис, уыдон цардӕн биноныг кӕныны тыххӕй нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Уӕрӕсейы медицинон департаменты кусджытӕ. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты ма республикӕмӕ хуынд цӕуынц уӕрӕсейаг дохтыртӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Битеты Иринӕйы репортажы. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады медицинон ахуырад ӕмӕ кадрон политикӕйы департаменты минӕвӕрттӕ. Сӕ ӕрцыды нысан у организацион фарстатӕ ӕмӕ 2007-2010 азты нывӕзтытӕ ныббиноныг кӕнын. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы медикон-санитарон ӕххуысы службӕйы райрӕзтмӕ. Ацы службӕйы райрӕзты фӕдыл куыст райдаудзӕн Дзауы районӕй. Уый цӕвиттон суыдзӕн медикон-санитарон ӕххуысы службӕ куыд хъуамӕ куса, уымӕн. Было принято решение, поскольку сегодня и в Российской Федерации, да и вообще во всем мире акцент делается на развитие первичной медико-санитарной помощи, это считается передовая. То есть это ФАПы, это амбулатории врачебные, это поликлиника, там, где, куда наши пациенты приходят первый раз. Да, первая встреча с врачом происходит именно в первичной помощи. Поэтому акцент сейчас во всем мире делается на развитие первичной помощи. И по итогам прошлой поездки мы отобрали, мы решили, что Джавский район мы выберем как бы таким пилотным районом, на котором мы постараемся выстроить модель оказания первичной помощи, которая бы была, с одной стороны, удобна для пациентов, и с другой стороны, способствовала бы четкой маршрутизации, чтобы ясно было, в каком случае больному, на каком этапе оказывается медицинская помощь. Уӕрӕсейаг дохтыртӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты проект ӕрхонгӕ специалистты фӕлгӕтты. Дохтыртӕй алчидӕр нӕ республикӕйы фӕуыдзӕн бӕрӕг ӕмгъуыдмӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ алкӕмӕн дӕр йӕ ӕрцыды нысан у ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр. Сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл уӕрӕсейаг дохтыртӕ хыгъд радтой департаменты минӕвӕртты раз. Къуындӕг профилы дохтыртӕ ӕрмӕст организацион методикон куыст нӕ бакодтой, фӕлӕ ма ахъаз сты иу кӕнӕ иннӕ службӕйы сырӕзтӕн дӕр. Дохтыр-реабилитолог Светлана Старцева дыууӕ мӕйы мидӕг стыр куыст бакодта службӕйы размӕцыды фӕдыл. Отделение реабилитации у нас работает с 4 октября. Сделано уже много, проконсультировано больных. То есть в первый месяц у меня было проконсультировано 106 человек, второй месяц это уже 204 человека. Люди узнали о нас, приходят, приводят детей в бассейн, на лечение основной патологии, нарушение осанки, плоскостопие, очень много сколиозов, деформаций грудных клеток. То есть, поскольку ортопеда у нас нет, есть только детские хирурги, и поэтому диагнозы основные ставлю я. как врач лечебной физкультуры. Также среди местных специалистов у нас нет врача лечебной физкультуры, у нас имеется только два врача-физиотерапевта. Поэтому совершенствовать эту службу нужно, потому что есть необходимость расширять возможности именно реабилитационной службы в Южной Осетии, не только в нашей детской больнице, но и во взрослой, в городской поликлинике, совершенствовать эту службу. Нӕ республикӕйы реабилитацион службӕ ӕххуыс хъӕуы куыд чысылтӕн, афтӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр. 4 азы Алеша Петров цӕуы процедурӕтӕм, ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Чувствую мурашки. Дохтыр-реабилитологы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы службӕйы райрӕзтӕн нырма бирӕ саразын хъӕуы. Бацӕттӕ кодтой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгады номхыгъд ӕмӕ бакуыстой кадртӕ бацӕттӕ кӕныныл дӕр. Фидӕнмӕ та нӕ республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрадтӕ фӕнд кӕнынц нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазмӕ йӕ дарддӕры райрӕзты тыххӕй ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Битеты Ирина, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. 2010 азы Царзы микрорайоны аразын райдыдысты дыууӕ фондзуӕладзыгон бӕстыхайы. Уыдон арӕзт цӕудзысты нырыккон технологитӕм гӕсгӕ. Хӕрзарӕзт сын скӕндзысты сӕ алыварс территориты дӕр. Уый тыххӕй у Чертхъоты Регинӕ репортаж. Ныртӕккӕ раздӕры профтехучилищейы бӕстыхайы территорийыл уагъд цӕуынц сыгъдӕггӕнӕн куыстытӕ. 2010 азы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ам арӕзт ӕрцӕудзӕн дыууӕ фондзуӕладзыгон хӕдзары, ӕдыппӕт 75 фатеры, кӕцытӕ дзуапп дӕтдзысты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Афтӕ ма хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн хӕдзӕрттӕн сӕ алфӕмбылай территори дӕр. Уый ӕхсызгон цӕудзӕн республикӕйы цӕрджытӕн. Ацы арӕзтады руаджы 75 бинонтӕ бауыдзысты ног хӕдзӕртты хицӕуттӕ. Ныридӕгӕн хафынц профтехахуыргӕнӕндоны зӕронд бӕстыхай. Синкъартӕй ма дзӕбӕх чи уыдон ӕвзарынц ӕмӕ сӕ ӕвӕрынц хицӕнӕй ӕмӕ сӕ спайда кӕндзысты дарддӕр дӕр. Гуырдзиаг агрессийы фӕстӕ ахуырадон уагдон ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ, нал сбӕззыд эксплуатаци кӕнынӕн. Ныр бӕстӕйы разамынады фӕндонмӕ гӕсгӕ ацы бынаты арӕзт ӕрцӕудзысты цӕрӕн хӕдзӕрттӕ. Уыдон сӕры цонгӕй хъуамӕ сарӕзтаиккой Гаглойты Владимиры уынгыл, фӕлӕ стӕй ӕрцыдысты ахӕм хъуыдымӕ, цӕмӕй сӕ саразой ЦАРЗ-ы. Ацы уынгыл уагъд ӕрцыд коммуникацитӕ, уыдон нымӕцы инженерон хызӕгтӕ дӕр. Уый фӕрцы хӕдзӕрттӕм проблемӕтӕ нӕ уыдзӕн коммуникацитимӕ. Стӕй хӕдзӕрттӕм газ, электроэнерги ӕмӕ дон бауадзын дӕр уыдзӕн ӕнцонвадатдӕр. Руководством было решено, что эти дома будут строиться сюда, здесь, на, этих, вот на этом месте. Вот видите, уже задействованы, здесь задействован подрядчик, который уже без каких-либо средств приступил за свой счет по осуществлению уже этой программы. Значит, здесь будут пятиэтажные дома, два корпуса на 75 квартир. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕндзӕн фирмӕ STM Юг, кӕцы нымад цӕуы хуыздӕр арӕзтадон фирмӕтӕй сӕ иуыл. Хӕдзӕрттӕ дзуапп дӕтдзысты нырыккон домӕнтӕн ӕмӕ стандарттӕн, арӕзт цӕудзысты ног технологитӕм гӕсгӕ. Той уже практики, которая у нас была, значит, мы в свое время были приняты железобетонные конструкции, которые у нас вот по героев. И здесь уже отменение этой конструкции, здесь будет, как положено, уже из монолитного железобетонного каркаса. И они будут построены именно по тем нормативным документам и по тем существующим нормам, которые сегодня у нас имеются в строительстве. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты алфӕмблӕйттӕ ӕрцӕудзысты хӕрзарӕзт. Хъазӕн ӕмӕ спортивон фӕзтӕ фӕлладуадзӕн бынӕттӕй зӕрдӕ райдзӕн. Куыстытӕ райдайдзысты 2010 азы ӕмӕ графикмӕ гӕсгӕ фӕуыдзысты афӕдзы ӕмгъуыдмӕ. Чертхъоты Регинӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Зынгӕ ирон ахуыргонд ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Тыбылты Александры райгуырӕн бонӕй 130 азы кӕй рацыд, уый цытӕн паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд зонадон конференци. Йӕ хайадистӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Конференцийы тыххӕй у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Ӕвзагзонынады дӕсны, ирон литературӕйы историйы иртасӕг, куырыхон зондамонӕг ӕмӕ ӕрыгон фӕлтӕры хъомылгӕнӕг Тыбылты Алыксандры райгуырды боныл ацы аз сӕххӕст 130 азы. Ӕмӕ уый цытӕн абон Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд зонадон конференци. Хайад дзы истой университеты ректор Тереты Вадим, ирон ӕмӕ уырыссаг филологийы кафедрӕйы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ, фӕхуыдтой президент Бибылты Анатоли ӕмӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы. Бибылты Анатоли йӕ раныхасы бузныг загъта конференцийы организатортӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм гоймӕгтӕ цы нацийӕн ис, уыдон сӕ иудадзыг хъуамӕ уой сӕрбӕрзонд. Личность Александра Кибилова яркая. И в этой яркости, яркости его личности, не менее такое место трагичное, занимает его судьба, трагичная судьба страны. То, что он делал для российского языка, то, что он был одним из создателей того журнала «Фидиба», который и сегодня выпускается, и газеты «Хурзарин», и газеты «Новая жизнь», «Нокшар», который выпускался в городе Тифлисе тогда. Это говорит о многогранности этого человека, тем более как публициста, как общественного деятеля, как человека, который полностью отдал себя своему народу, развитию своего языка. У меня для вас новость. Я думаю, что вам она будет приятно. Сегодня я разговаривал с подрядчиком нашего университетского комплекса. И памятник Тибилова Александра в полный рост, он уже готов. Его выполнили во Владикавказе известный скульптор. И внизу, там, где будет фойе нашего университета, там, я еще раз говорю, во весь рост будет стоять памятник нашему великому просветителю, общественному деятелю. Ирон литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг профессор Плиты Гацыр конференцийы хайадисджытӕн радзырдта Тыбылты Алыксандрӕн йӕ царды бонты цы бантыст саразын, уыдӕтты тыххӕй. Тыбылты Алыксандр пединститут куы бакодта, уӕд сӕ фыццаг факультет уыди биологияйы факультет. Йӕ хӕдхӕстӕ кӕнут йемӕ математикты факультет. Уый цӕй тыххӕй зӕгъын? Афтӕ ма чи хъуыды кӕны, Алыксандр ӕрмӕст ирон факультеты Алыксандр. Алыксандр уыдис алыварсон курдиаты хицау. Уымӕ гӕсгӕ абон алы факультет дӕр, алы студент дӕр нӕ университет кӕй ном хӕссы, уый хъуамӕ зонӕм, ӕмӕ йын аргъ кӕнын фӕразӕм, нӕ къухы ма нӕ бон цы у, уымӕй. Тыбылты Алыксандр стыр тыхтӕ бахардз кодта, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны 1009 азы байгом уыдаид педагогон институт. Алыксандр касти лекцитӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйӕ. Ӕппӕт ацы хабӕртты фӕдыл бакастӕуыд цалдӕр доклады. Конференцийы кӕрон президент Бибылты Анатоли бахатыд студенттӕм, цӕмӕй се ргом аздахой ахуырырдӕм ӕмӕ нӕм фидӕны уа зынгӕ гоймӕгтӕ. Ӕрдӕг ӕнус дӕр нӕ фӕцард Алыксандр, кӕуылты уыдысты йӕ ныхӕстӕ, йӕ хъуыдытӕ нӕдзургӕ ӕвзаджы тыххӕй, фӕлӕ йын ӕгъатыр дуг йӕ зынг ахуыссын кодта. Ӕмӕ абон нӕ республикӕйы иунӕг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны стыр кадимӕ хӕссы, Ирыстоны ахуырады размӕцыдӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыцы ахуыргонды ном. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». 12-ӕм скъолайы коллектив нысан кӕны ахуырадон уагдоны 45 азы юбилей. Уый цытӕн сын раарфӕ кодта ахуырады министр Гасситы Натали ӕмӕ къорд ахуыргӕнӕджы схорзӕхджын кодта кады грамотатӕй. Уый фӕдыл у Цоциты Фатимӕйы репортаж. Цхинвалы 12-ӕм скъолайы 45 азы кӕй сыхӕст, уый цытӕн ахуырад ӕмӕ зонады министрад скъолайы кусджытӕй иуыл аккагдӕрты схорзӕхджын кодта кады грамотатӕй. Уыдоны мӕцис куыд бирӕ азты дӕргъы йӕ зонындзинӕдтӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕнӕвгъауӕй чи амоны, афтӕ ӕвзӕнгтӕ дӕр. Министерство образования награждается Кулумбегова Светлана Федоровна, воспитатель группы продленного дня, за значительные успехи в организации совершенствования учебного и воспитательного процессов, формировании интеллектуального, культурного и нравственного развития личности. Большой вклад в практическую подготовку воспитанников. Мы от души вас поздравляем с юбилеем вас. Всего вам самого доброго. Пожалуйста. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали банысан кодта 45 азы дӕргъвӕтин рӕстӕг кӕй у, цӕмӕй зӕгъӕн уа, скъолайӕн кӕй ис йӕхи уагӕвӕрд ӕмӕ традицитӕ. Ӕмӕ раарфӕ кодта ӕппӕт скъолайы коллективӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн. Будьте прежде всего здоровы. Будьте прежде всего наполнены тем творческим зачином, который должен обязательно присутствовать в каждом педагоге. И мы вам от всей души желаем талантливых учеников, благодарных учеников. Потому что в благородной профессии обязательно нужны ученики, которые будут с благодарностью вспоминать о своей школе, о своих учителях, о каждом уроке. Ахуырад ӕмӕ зонады министрады иууыл стырдӕр хорзӕхӕй хорзӕхджын ӕрцыд уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, скъолайы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Туаты Мадинӕ. Огромное вам спасибо лично за ваш вклад в дело образования и развития подрастающего поколения, за ваше участие в жизни нашей школы. Спасибо. Большое вам спасибо. И, пользуясь случаем, я еще хочу поздравить весь коллектив 12-й школы, весь ученический коллектив 12-й школы, родителей с этим замечательным праздником. Гасситы Натали ма банысан кодта, дыууадӕсӕм скъолайӕн кӕй ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сӕ куыст размӕ цӕуа ӕмӕ се нтыстытӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕной. Цоциты Фатимӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕстбонӕй иу ӕхсӕвы та иу градус уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы асӕстбонӕй иу градус, ӕхсӕвы та ӕртӕ градусы уазал, изӕры уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы дӕр асӕст бонӕй ӕртӕ градусы уазал, ӕхсӕвы та фондз, уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕ цӕстбонӕй дыууӕ градусы, ӕхсӕвы та иу градус уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕстбонӕй иу градус ӕмӕ ӕхсӕвы та ноль, уардзӕн мит. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.